pernyataan Datuk Seri Bong itu merujuk kepada Jalan Persekutuan daripada Kota Kinabalu ke Sandakan, ke Ladatu, ke Tawau, yang mana pada masa sekarang jajaran tersebut, terutama daripada Ranau sehinggalah ke checkpoint Sempurna Tawau sedang dalam fasa pembinaan Lebuh Raya Pen Borneo, fasa 1B. Jadi memang boleh dilihat apabila kerja-kerja pembinaan sedang berlangsung, maka akan terbabit jalan yang sedia ada. Dan pada masa yang sama juga jalan yang disebutkan tadi, Jalan Persekutuan tadi, memang sudah melebihi tempoh jangka hayat mereka bentuk selama 20 tahun. Memang ianya sudah sepatutnya dinaik taraf. Ianya bukan lagi mampu untuk dibuat penyelenggaraan rutin seperti penampalan lubang dan sebagainya, tetapi ia perlu dinaik taraf. Jadi apa yang kita ada sekarang adalah pembinaan Lebuh Raya Pen Borneo. Namun mana jalan-jalan persekutuan yang tidak termasuk dalam pembinaan Lebuh Raya Pen Borneo, kerja-kerja penyelenggaraan juga berlangsung. Cuma disebabkan oleh faktor tadi, jangka masa hayat reka bentuk sudah melebihi, cuaca hujan berterusan yang juga menjadi satu faktor utama. Kedua lagi, faktor seterusnya adalah terdedah kepada overloading, lebihan muatan ke atas muka jalan raya, dan juga pertambahan trafik yang semakin tinggi. Jadi mau tidak mahu kita perlu bukan saja menyelenggara tetapi menaik taraf jalan ini. Itulah makanya semalam Yang Amat Berhormat Perdana Menteri ada menyatakan dalam taklimat pembangunan antara kerajaan negeri dan juga kerajaan persekutuan, kita ada memajukan wishlist kerajaan negeri Sabah. Karena apa yang terjadi untuk jalan-jalan persekutuan, setiap tahun kita mempunyai satu jarak. Contohlah, saya dapat recall the exact figure. Kita memerlukan penyelenggaraan untuk 110 km, tetapi peruntukan yang diberikan hanya dapat untuk jarak yang sekitar 50 hingga 60 km. Jadi ada backlog. Jadi setiap tahun ada backlog, dan sekarang dikejar pula oleh tempoh jangka masa hayat mereka bentuk. Maka itulah kita berbincang dengan kerajaan persekutuan, kita minta tambahan peruntukan untuk jalan yang perlu diselenggara dan perlu dinaik taraf. Yang paling penting sekarang kita mau naik taraf jalan-jalan persekutuan yang sudah lama. Jadi kita berharap kerajaan persekutuan akan menambah peruntukan untuk kerja selenggaraan dan juga menaik taraf jalan-jalan yang sudah dalam kondisi 5. Kondisi 5 ni artinya jalan ni kalau kita tampal lubang pothole saja, dia boleh bertahan sekejap je, sementara saja untuk memastikan dia selamat digunakan. Tetapi dia punya base sudah koyak, sudah nipis. Jadi tampal saja tidak memadai, hanya perlu dinaik taraf. Kilometers of those roughly. I can't recall the exact figure in terms of kilometer, but percentage-wise is about 50%. 50%, the kondisi 5. Ya, kondisi 5. Jadi itulah kita. These are federal road. These are federal road. For the state road, the state cabinet has approved a rehabilitation fund for them to do those condition 5 road as well. So we have identified 4 location, Paitan, some parts of the Kalabakan 10, the other 2 I can't recall already, but there are 4 main stretch identified. To be repaired atau upgrade? For the state road, we are doing it now. But the challenge now, because of the last 2 months, the weather has been quite adverse. The rainfall intensity has been very high, even beyond the calculation. So we experience not only the pavement damage, but some of the bridges cut off, landslides. In fact, this morning I was asked, there are 2 locations in Ofot and Keningau. I'll get the detail by this evening, and then I'll update by tomorrow.
At the same time, saya juga ingin memaklumkan bahwa jalan Keningau Kimanis yang telah mengalami kejadian tanah runtuh pada awal bulan ini di dua lokasi, jalan tersebut sekarang boleh digunakan semula. Kerja-kerja pembaikan cerun, pembersihan runtuhan cerun juga sudah dibuat, namun ianya adalah kerja-kerja bersifat sementara untuk membolehkan jalan dilaksanakan. Pihak JKR akan melaksanakan kerja-kerja reka bentuk bagi tujuan kerja-kerja cerun yang lebih kekal. Jadi saya memaklumkan bahwa jalan tersebut sudah boleh digunakan, tetapi dalam masa yang sama ingin berpesan kepada pengguna jalan raya untuk sentiasa berhati-hati menggunakan laluan tersebut. Karena terutama apabila cuaca hujan lebat, ya, karena slope yang sudah dibentuk masih dalam keadaan slope yang terdedah, ya, tanah dia belum ada turfing, belum ada shotcrete apa sebagainya. Jadi kalau berlaku hujan lebat, aliran air mungkin akan berpotensi mengganggu ke surface cerun tersebut dan juga boleh mendatangkan risiko. Jadi kepada pengguna jalan raya yang melalui jalan tersebut, silalah berhati-hati apabila melaluinya pada musim hujan lebat. Bukan saja di situ, di tempat-tempat yang lain juga. Tuh, kalau yang 11.2 km itu ada mata air kan tuh hari itu? Ya, ada mata air. Jadi itulah yang apa dilakukan sekarang, temporary slope repair. Kan nanti pihak Jurutra yang membuat kerja reka bentuk, orang akan melihat bagaimana untuk mereka bentuk slope yang kekal dan juga dipengaruhi oleh mata air yang ada itu. Okay, alright. The backlog mentioned earlier on the federal roads, kan? Berapa lama sudah dia punya shelf life ended? 5 years, 6 years, or roughly Yeah, some around that ada yang more 5 than to 6 years. So that's about one term of a government. some even more. In fact, like Pen Borneo. The Pen Borneo, it was supposed to be implemented more than 15 years ago. So that decision should be made. Much earlier, much earlier. So it boils down to your time as minister. Yeah, now we are pushing hard. We are negotiating with the federal government so that they are aware of our road condition. And then the good thing which will become a challenge is that under the present state government, we bring in investors, the business activities becoming more active. That results more traffic volume, not only the normal vehicle but also the industrial. For example, the Bika, the sand, and then the construction of Pen Borneo itself brings in more heavy vehicles onto the road. So these are the factors that we are facing now, but actually this is part of the challenge when the road is being constructed. Yeah. Itu yang reka bentuk, selama ada minta peruntukan dari federal untuk menaik arah ini atau up to the federal work ministry. So, dia setiap tahun pihak JKR Sabah akan menghantar laporan dan juga permintaan kepada Kerajaan Persekutuan berkenaan dengan kondisi-kondisi jalan yang perlu dibuat. Jadi ada jalan yang kondisi 4, apa yang perlu dibuat. Ada jalan yang kondisi 5, apa yang perlu dibuat. Cuma apabila setiap tahun kita memohon certain amount of peruntukan for certain length, amount yang diberi tidak memenuhi apa yang dipohon. Jadi jumlah panjang yang sepatutnya diselenggara, diperbaiki, terpaksa dikurangkan dan dibagi-bagikan mengikut priority. Jadi itulah soalan Jason tadi, dia bahasa orang Sabah bilang terbubut sudah. Terbubut. Nah, jadi inilah faktor yang kita alami sekarang. Namun demikian pihak JKR Sabah dan juga pihak konsesi serta kontraktor-kontraktor yang terlibat dalam pembinaan, kita sering maklumkan bahwa mereka perlu menyelenggara dan memastikan bahwa keadaan jalan sentiasa dalam keadaan yang selamat untuk digunakan. Macam baru-baru ini dalam 2 minggu lepas, jalan di laluan Kunak, Lahadatu, banyak saya dapat report daripada
lah daripada Daily Express, Ibrahim Tabir lah. Dia sering berkomunikasi dengan saya, ambil gambar, dan saya maklumkan kepada JKR. Alhamdulillah, road dari Kunak Stretch sekarang sudah diselenggara, the surface is getting better. Cuma sekarang di laluan Lahad Datu Lot M, Kampung Paris. Jadi saya sudah mengarahkan JKR untuk mengarah kontraktor pembinaan dan juga yang terlibat untuk memastikan lubang-lubang yang boleh menimbulkan bahaya atau risiko kemalangan ditutup segera sebelum pada minggu hadapan kita jangkakan aliran trafik akan bertambah tinggi disebabkan oleh musim perayaan. Oke.